Azul fell-awen. La direction-agi tajdidt tenna-d akken ṛṛḥil n Karim Ziani ɣef terbaɛt n la JSK, ssebba les réseaux sociaux i s-ixedmen la pression d tameqqrant, u Karim Ziani ur yezmir ara i la pression-agi, d annect-agi i t-yeǧǧan ad ikiti tarbaɛt-agi-nneɣ. Uqbel ad nkemmel la vidéo-agi, aytma d lḥal ad tettum ad tabunnim di la chaîne Karim DZ Info, ad tlaykem la vidéo-agi, u ad wen-d-nini tanemmirt-nwen aṭas aṭas ɣef uɛawen i ɣ-tettɛawanem. Lḥaǧa tamezwarut ay atmaten, Karim Ziani, ay kan yebɣa ad ixdem di terbaɛt-agi n la JSK, neɣ ad ixdem di la direction-agi tajdidt terbaɛt n la JSK, tili ad issupporti la pression-agi i yellan di l'équipe-agi, xaṭer tarbaɛt n la JSK mačči l'équipe tamecṭuḥt, l'équipe tameqqrant, ama dagi di tmurt-nneɣ neɣ di l'Afrique, u Karim Ziani yewwi-d fell-as ad issupporti la pression i yellan di l'équipe-agi. Lḥaǧa tis snat ay atmaten, Karim Ziani, deg wasmi d-yusa tarbaɛt n la JSK, ur d-iwwi kra n umyurar, ur d-iwwi l'entraîneur. Netta zeɛma nnan-ak iruḥ ad d-yawi l'entraîneur asmi akken ccher-nni iɛeddan di Fransa. Netta l'entraîneur wwin-t-id syagi di Tunes. U Karim Ziani diɣen comme directeur sportif ur t-nwala ara ihder-d neɣ ɣef terbaɛt-nneɣ, ur t-nwala ara yessefhem-d les supporters les défaites-nni merra i texdem terbaɛt n la JSK, annect-agi ur t-nwala ara. Lḥaǧa tis tlata ay atmaten, ma d nekkni i yeǧǧan Karim Ziani ad ikiti tarbaɛt n la JSK, Sṭembuli, nekkni diɣ i t-ikksen, Ǧuder, nekkni i t-ikksen diɣen, Buǧnan, nekkni i t-ikksen, Dob Munir, nekkni i t-ikksen, Karim Kassat, nekkni diɣ i t-ikksen, Ṭaher Ceɛlal, deg ubrid, neɣ balak ikiti d netta, nekkni diɣ i t-ikksen, mačči nekkni i yekksen Karim Ziani, u mačči nekkni i yekksen wigi. D lxedma-nwen i s-iruḥen wigi, neɣ, amek akken ad d-nini, ur d-ufan ara lḥaǧa ad ten-isferḥen neɣ ad qqimen di l'équipe-agi, axaṭer ur d-ufin ara projet di l'équipe-agi, ur d-ufin ara lxedma di l'équipe-agi, kullec, wa yejbed akka, wa yejbed akka. Bien sûr, ad ruḥen wigi, ad uɣalen wiyiḍ kif kif ad ruḥen, axaṭer système n bricolage di terbaɛt-agi n la JSK. U le départ n Karim Ziani ay atmaten, acḥal-agi nettraǧu-t. Déjà, asmi d-yusa, nenna-d belli ur yettɛeṭṭil ara di terbaɛt-agi-nneɣ, axaṭer ulac projet, ulac acemma di terbaɛt-agi-nneɣ. U neẓra belli ad d-yas wass Karim Ziani ad ikiti tarbaɛt n la JSK, atan yewweḍ-d wass ikiti Karim Ziani tarbaɛt-agi-nneɣ. U nezmer ad d-nini asmi ɣ-d-wwin Karim Ziani ay atmaten, wwin-aɣ-t-id, nezmer ad d-nini wwin-aɣ-t-id s iḍebbayen. Mačči meɛna-s wwin-aɣ-d iḍebbayen, mais iccan-agi merra n privé merra, heddret-d ɣef lexbar-agi akken Ziani, wwin-t-id la direction-agi tajdidt, comme directeur sportif di terbaɛt n la JSK, heddret-d akk les pages-agi, ama d Nnahar, ama d Lbilad, ama d Ccuruq, ama heddret-d même Lheddaf, aṭas, aṭas les chaînes i d-iheddren ɣef annect-agi. Wissen kan, ur ẓriɣ ara, neɣ ma zemreɣ ad wen-d-wekkdeɣ lexbar-agi, départ n Karim Ziani, est-ce que heddren-d fell-as les chaînes-agi, neɣ ur t-id-nnin ara. Annect-agi kan i bɣiɣ ad waliɣ. U Karim Ziani ay atmaten, am akka wen-d-nniɣ, ur yesɛi ara lkuntra di terbaɛt-agi n la JSK, ur yestenyi ara lkuntra, u iruḥ ad isehhel Rebbi, ncallah ad d-yili Rebbi tiwwura anda nniḍen, axaṭer mačči d la JSK ur yebɣi ara neɣ Ziani ay atmaten, ur neskiddib ara ɣef yiman-nneɣ, ur yelli ara à l'aise. Amek directeur sportif yeɛmer ad yeqqim ad ihder, yeɛmer, ulac, daymen, asmi akken yeqqim acḥal ur d-iban ara, mbeɛd yella fell-as wawal, nesteqsay akk fell-as anda yella Karim Ziani, mbeɛd sbanen-aɣ-t-id, wwin-aɣ-d la photo, sseknen-aɣ-t-id les entraînements, netta directeur sportif normalement ad ihder, ad ẓren les supporters d acu i iḍerrun di l'équipe-agi, tarbaɛt-nneɣ, mais annect-agi ur t-nwala ara. Zik tarbaɛt n la JSK ay atmaten, bac ad d-iruḥen lɛibad ad xedmen di terbaɛt-agi-nneɣ, d targit i ttargun bac ad xedmen di terbaɛt n la JSK. Tura tuɣal terbaɛt n la JSK, win d-iruḥen ad ixdem deg-s, win d-iruḥen ad iṭṭef amḍiq di terbaɛt-agi-nneɣ. Ncallah, annect-agi akk ad yuɣal ad ikkes, tarbaɛt n la JSK ad tuɣal s arraw-is, ncallah, d nutni kan ad tt-iseḥḥun, u d nutni kan ad s-izemren, d nutni kan ad tt-irefden ay atmaten, u d nutni ad tt-iḥerzen. Tarbaɛt n la JSK testahel ma xir, ncallah, ncallah ad d-iruḥen yergazen ara yeṭṭfen tarbaɛt-agi, irgazen i izemren i terbaɛt-agi, u les supporters n terbaɛt n la JSK, ad wen-d-nini qqimet fidèles à terbaɛt-agi-nneɣ, qqimet fidèles à l'équipe-nwen, vive la JSK, u tanemmirt-nwen, à la prochaine vidéo, ncallah, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.